Изеннер, Лилия Олеговна. Чалахай кӱннең. Хакас гимназиязының ікі ӱгренҷізі Елизавета Мамышеванаң Татьяна Миндибекова Вернадскийнің адынаң че республика мариин утып алдылар. Амды улуғ марығда че Россия синінде чиңіс ӱчӱн харбазарға тимненчелер, я. Хайдағ ол марығ, кем аны иртірче? Пістің махтанҷаң нимебіс пар, чыл сай полча. Пу марығ, учредитель Московский государственный университет имени Ломоносова. Ол иртче чыл сай. Пӱӱл 65 пала араласхан, 12 секция полған. Пістің ікі пала араласхан и пастағы орын алғаннар. Пастағы орын алған палалар Москвазар парчалар. Но ирткен чылда паза пӱӱл пастағы орын алған палалар дистанционно постарының тоғыстарын кӧзідерлер. Пу конкурс алза, ол палалар руководительнең хада тема таллап алчалар. Анаң ол темадаң істезіг апарчалар, тоғынчалар, и анаң кӧзітчелер ол тоғысты. Пӱӱл пістің, ну, чыл сай пістің палалар пастағы орын алчалар. Ол конкурсты пастап гимназияда иртче, пастағы чардығы отбор итчебіс. Анаң гимназияның соонаң региональный этап, республиканский этапха сыхчалар, анаң Москвазар чӧрчелер. Но пӱӱл апрельде, пандемия ӱчӱн, апрельде иртер дистанционно, палалар кӧзідерлер. А пу ікі хызыҷах че хайдағ істезігнең айғасханнар, нимедеңер, ниме, чоохтап пирерге кӱстенгеннер? Мамышева Елизавета істезіг апарған палаларды алынҷа ӱгредерге, хызыҷағастарның класстарын идерге и улуғастарның класстарын отдельно ӱгредерге. И кӧргеннер олар андағ класстар, хайди палалар мағат ӱгренерлер бе, хомай ӱгренерлер бе. Аның руководителі тархынның ӱгретчізі Круподёрова Оксана Елизаровна полған. А ікінҷі палазы Миндибекова Таня, 11 класстағы ӱгренҷі, аның руководителі Коктоякова Наталья Олеговна, биологияның ӱгретчізі, олар кӧргеннер, хайди кізінің харағына компьютерлер влиять полчалар. Теелчелер, теелчелер, аха. Пу Вернадскийнің адынаң марығдаң пасха ідӧк, ниме, академик Валиевтің наука-практика конференциязында, ниме, сірернің ӱгренҷі ӱзінҷі орынға турысхан. Кемдір ол и хайдағ істезіг ол иткен? Пу конференцияда Валиевтің адынаң піс пастағызын араластыбыс. Ол ассоциация ЮНЕСКО хоостыра килген ол конкурс. Вообще, пу Россияда 359 ыстырлар. Ол тоғыстарның аразында 15 тоғыс таллап алтырлар финалда арачылирға. И пістің ол 15 паланың аразында пис пала пістің гимназияның палалары полған. Анда ідӧк пастағы орын, ӱзінҷі орын алды Самрина Яна, тоғыс класстағы ӱгренҷі. Ол істезіг апарған пістің хакастарның ӱртӱн той ӱлӱкӱннеңер пасхан. Аның руководителі тархынның ӱгретчізі Кайлачакова Инна Анатольевна полған. И тоже андағ пӧзік чиңіс алғаннар, сағынчам. 350 паланың аразында ӱзінҷі орын ол мағат. А ол че позының проектін арачылирға ӧнетін чорых чӧрген ме, алай ідӧк онлайн пастыра арачылаан ма? Онлайн пастыра арачылааннар. Тӧрт пала, паза Янанаң пасха тӧрт пала тоже онлайн хоостыра тоғыстарын арачылааннар, кӧзіткеннер. Пу пандемия ӱчӱн че онлайн оңдай кирілгені че сірерге, ниме, школа тоғынҷыларына хайдағ оңдайлар ас пирген? Пір сағынаң мағат, піди дистанционно иртчетсе, чолға, что ахча хурабинча, тус хурабинча, но пір сағынаң палалар, ну, улуғ даа кізі камераға чоохтанарға сидік арах, ну, ӱгренчебіс. Наа чыл соонда республикада аймах предметтерҷе олғаннар олимпиадазы пасталыбысча, пу тусха олар иртіріл парғаннар. Хайдағ чидіглер Хакас гимназиязының пу чылда? Чидіглер парох. Пістің 72 пала араласты, 17 предметтең араласхабыс. Ол алты пала пастағы орын алғаннар, 12 пала призёр пол парғаннар. Ол алты паланың аразында пір пала, биологиядаң Майнагашева Марина, ол Россиязар парар, заключительный этапха. Ол ирткен чылда тоже парарға кирек полған, но пандемия ӱчӱн полбаан заключительный этап. Ну, а пӱӱл аның баллары пӧзік, ам сахтапчабыс приказхар, баллар сых парарлар и килер приглашениеға. Ну, балларын кӧрзе, пӱӱлгі балларын и проходной балларды кӧрзе, ол иртче. Аннаңар тимненіс улуғ парча, аның ӱгретчізі Коктаякова Наталья Олеговна, тимненчелер ол хызыҷағастаң хада. Ол 11 класстағы хызыҷах, ікі чыл подряд андағ победитель пол парған. Пӧзік чидіглер пістің ікі чыл хоостыра ОБЖ предметтең наа учитель Баргашков Роберт Владимирович победитель тимнеп салча. Паза физкультура предметтең 10 пала сыххан, ол 10 паланың аразында читі призовой место алғабыс. Ікі победитель и пис призёр. Тоғынча пістің физкультура ӱгретчілері пис кізі, ол пис ӱгретчінің аразында тӧрт ӱгретчінің победитель и призёрлары пар. Лилия Олеговна, алғыс ползын піссер килер тус тапхан ӱчӱн, школа мынаңар даа сабланып турзын. Анымҷохтар. Анымҷохтар, алғыс.